Omonchwa omorigereria nigo ya itireda ke ya moigoro yechinsa inye chabona maragoba kerato jigosanga amonaye alina koriganiria sengencho yelitukeri ga tariki isano na isatu mutinyi 12 omwaka bw'ekiro 2025 liana nkuru kwa dipo na sanya ensema yimanyererio nigo tore na Wilson Makori kurinde tutara ya chakasobo ime tigato ya nyora sinchira yewinge. Watu walikuwa wamesafisha kila kitu ambaye ilikuwa hapo, lakini kutoka nimeingia ninajaribu kunyorosha vitu. Abajumbe baraso murengo bwe serikali kuburia bagusi kubwatesia serikali ili kugenderera konyora amagenderero. Ndibuya kobole mibwitu no biashara byo kabitigari tase gusigiga abali mimba chandika mono komanyanga ngegara magori yago chance mono mune bonus yo mwakuri abali mibeke merigie chae kurose factory ya nyanko bago kolege karoho kyogokoro mwaka. Commitment to excellence, creativity and industry-oriented training that speaks to the future of technical education. Omuwaziri w'egisemi migosi ogambakora omoyega bw'okubikirwa kigutu okukyesa abarokigwa ba Meru Polytechnic. Ochaka kurwase kaunti ya Kisii nyaribari chache nigobona genderete gokoria buya asa magenderero korengana na matuko amaega ayo korengana no mubunge bworogongo rw'umusikizairi janda asege ikaro n'abamenyi babo baracho cyo gutoka emeye kaunti ya Kisii gukora kiga kecyo nigobono aburira abamenyi bensemeywe ko mubwatesia gose kubwaterana amonere eria nyare goikirania amaganiaye yogo ikirania emerimo bunariete chira anene chingaki echiga arasabisi unatukomaje no muri kyoito Daniel Ontere asege karo n'abamenyi be wodi abo baracho imenyari bari chache mambia ya lerase county ya Kisii ekikyalingete gukwanira magenderero janda nigo chinga kecho ateba korengana nere kurwa chinga kyasa tabisi amange aoncholirie korengana n'enchira nyorete nyari bari chache. Wakati niliingia nilipata mambo imeharibika. Watu walikuwa wamesafisha kila kitu ambaye ilikuwa hapo, lakini kutoka nimeingia ninajaribu kunyorosha vitu. Asige karekyo boigo yikirenwa nabarai au igati abo mubunge South Mugirango musiki Silvano Sosoro musiki Alpha Miruka kurwa bumachoge chachi gati yabande janda nigo chinga kecho akwandire gati ya magendero aliya arobiri arachigo chaka wangoiga ubuya ate ababwachire kubwatekana no kubakwa ya serikali. Na juzi nilienda kwa rais nikamuongelesha nikamwambia tusaidie hospitali ya Keumbu tuweze kuibomoa tuangushe chini tujenge hospitali kubwa ya kisasa ambayo itasaidia watu wetu, watu wasiwe wanakimbia referral kila saa, mtu akiwa mgonjwa anaenda hapo karibu, si ndio? Kwa hivyo kuna mambo mengi sana. Juzi nimeenda kuzindua nyumba 900 ambaye serikali inajenga hostels za vijana students wetu hapa Kisii National Polytechnic. Asense mwende nigararirie umuroberio wo komenta abateneri n'abagambia sichinse mogete eligo kinya mabaga yechigasi sabasae boigaso umuroberio wo gotinyo bolendi na kwene kyo bokorerio bya asabamenyi Boruma, Kioke, Nyansira, Kenyerere, Nyangeni, Iberia na Chigoto. Those are the new gazetted units zilifanywa na hivi karibuni tutatangaza nafasi za chiefs, assistant chiefs, ACC. Sasa nyinyi wale mko hapa mwende mutafanya applications, sisi tutawasaidia muweze kupata kazi na nyinyi mkuje mkae hapa msaidie wananchi wetu wa Nyaribari na taifa letu la Kenya. Nkurupatere gataseni kya gatembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontire. Omo chief whip webunge enene oyubo igoro mubunge webunge ya South Mugirango omusike Silvano Sosoro nigo boiga kwanero kugania kwa bamenyi kuruchinsemo ao kubwatesia serikali elio konekeriwa amagenderero ukwana yaiga asige kaleo n'abamenyi babo baracho ekyo kyariganirwa no mubunge bwensemeyo
igoro ya magenderero Osoro nigatebire buna chingaki chia siasa tichiraika nabo igokuburia abamenyi kobwaterana nabo igokubwatesia serikali ilio kogenderera konyora amagenderero ase oburayi boiga bogenderete. Bono igo mutago ikera William Ruto nero mwenye sei bono iga oange omwange to mwanga bono igo na interview boli kuge president ya Kenya oiso kata yo mondo mwa kwa uri ke president ya Kenya ko William Samoei bono e privilege yo botoka na odo tungange to ko bando musani Ruto kali ngambo sai nera ise ko dola ni makachu kumuikanga rai kanga bono kabisa bono neri kabono chedange bono yuta yanga na muto mwange to sai na zaidi otokange omondo dego muto ya mwangete usaigo abana ni tonje ko bayere oyo ni ngare na William Ruto because na bebo nero ngate kibeti ya Kenya akobaga na akule kama kusimba ko igwa na akule na lero na tia kule lero utaito ko ito Osoro kwa yo mwana siasa gete maambio mwana oyuta ko ona mukanga mara na iro Osoke ko bata igwa tuto lero ko ira mukanda makusiye mukanda Nilibona mukanga ko moyo mwake Raila ina chikura haache yangishi ka na Ruto bona haiki kwa bona amelikuwa na ndugu kwa aba na siasa ni interest na onyembono yamadeni chikura chiogo president echikwa mugwa ekara yatigere bitinye tatu tumagwa kachikura na ria la yansia kwa uyocha mwina taribi yake tatu yana miake tatu kura itana mure wewe utakasha kuna kuona ora moyo ndo mo tana tebe tikike kirina takike wewe micha kuchia lakini nimetinge tatu yatigere batera kuna wana mbai nyori boida tangu na tuwa ine kama chon koi ya mtu mkaye oja goja ndiye ni tata yatika tukaro tangu na tuwa Kasarani kago dara oko mawaso ase mtongaka nero ni speaker bona yo kwa tebi zaidi acha kwa asubutu alias mwana ikachi ndiye tata yatika yo olia mboro chiraga bona dia chiro amependeza kwa kutikana olia chira acha kwa kutia asubutu lakini mtakoro mtu abaremi bekemerigie kawa nigo bagendete gusegetwa kwenekia buna nkubwati bare amarago aria bakwegerigwa elio gukinya rigesa liabo gukwana maega yo gusangerekana asege karo kyo gukoro mwaka gose anyo general meeting abaremi abaigani go barorekana goisaneka aserigesa anene elibanyora ase bonus ekewandekege kia nyankoba ngati yebiwanda biri byanyora e bonus aserigori rie chiringe 22 nigo bono nonya nabo abaremi abaiga baboriri aba director nabo igo abakarani koba abasyoku asemirimo yabo omukutano rero twagwata iga nyankoba anyochere mini oyarire buya una korengana abagoni kwa barimi babwate lakini nende gento abarimi baboria ngeri ngaki echaerie korutu baguchari bunia ochakare etenini tie basa korutua none tukerimo nende chai yerusuwe tunwari chinsa jibwenete abarimi bakonyara kobera ezo tunwari zote amangana twagambire buya umwaka tonyaga twanyagendire buya ko buri mibwitu no biashara byo kabitigari tase gusigiga abarimi bachandika mono kumanyanga ngego aramagori yago chance mono mune bonus umwakuri bonus mbate banga ya kea lakini nende chairman ya to marketing ya ngirepwa asua ko ni chai chisegi Ukraine Russia na Sudan ebisegi bikaba bikande chiburuburu ntwanyara ko so chai to gonto ne ti chai muna kuyu ni ya ka re chai kere nanchi mbate banga emete nere wesime kwe chai echeru suworo abantu akorokunga aba director arafu abagirigacha mbaje basoya gotara asokorusia emete eriere mugonde chae endere korokana kerengia nande twatore chae ngia egere tonyore
omafuna arama ya wichimoto aba director babe no biwasioku amana echinko babe no biwasioku abakoreri babo buya egera omulimi agendere kurinda ekemeri yechae egento karo kinde abori aba director nkeringa isa gokora egasi ere engiya noe nabarimi nabo bagwancha egere nabaro bakorera egasi ere engiya ekororekana buya gochia ase bare goetera negasi eri ekoru mogondo echae ekoru mogondo ase pona cio mwaka uria abarimi bo bachoriwe echae mono na goitirigu mono abarimi mbarira bakananga abakarani naini mwategerera omulimi garetire echae tundu bari mochori no mochori enusu egatonga gicha pime tariko matenga na nyengere ne ubi na abarimi ora kwatenga ki mbakumoyo barime echae batoja engiya matabe nenkoro ende atoete egento nka koti muremi nkomosaba arende echae yaya asenjire ere engiya egere mambiende achanyore egento kebwenerete obuoyo nabo bogenderete gocha mbora ikera kiwango kiri kiganire lakini bogenderete gocha ase egari eyemo ase eyemo ase eng'encho ase bokorwa ase amo na echifactory na echinyinge echire Kenya engima. Mwancho murigere na sawiro kwabera nigo yaringe ekemeri gie chae kurindetaria ekemeri gie kawa. Omo bishop bwe kanisa ya OPCG eri gotoka jinsi ya mwachi ya kebirigo oyubo igore omo nyakirogo ase clergy unity meye county ya Nyamira Bishop Charles Agwata nigo bono aisokire na gukwanira egeikari kiki akorekana ase senate igiki alengete komorusia BC omugabana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo asege karekyo bachamo buna clergy unity meye county ya Nyamira nigo bakwanira igoro yomorembe nabo igo okobwatana kwa barayi ananase county ya Nyamira elio kungusera engolia sobwamo eli bagendere gwikirania amagendero kolengana nere ni gatebirenga okungusanana anene gosechisegi tichiri koleta magenderero rogongorunde rwensi sebona bodiria barayi benseme yokobwaterana elio gokinia county ya Nyamira buna tokumanywa no muri kyoito Fatgad Gisemba Chenomo Bishop Charles Agwata Bundiga urwa Second Obedience Pentecostal Church of God Riverstone Kenya abishi itogera kabirigo asaya team rero watwa to mukutano bwa basta ingana lingencho toko chengira singa kiye no morembe twarra akara ekina ki agenda impeachment ya agenda somo chu Nairobi Senate na inde kairana twa boria ba MCA baitu twa bori mugabana twa boria oyo mintu mo senator abachumbe bonsi bako Nyamira na bonsi bali bause kaina asa manganaye twabone nga motari kwancha mutigese tutwaro mare abana inchi banyamira maene kento ngeli batagete kenene buno morembe atoza to morembe kigera so morembe ore no amagendererari amangana aya yokurwana tigaere myake tigari teneme kesana chikura chiakwe na inde tuchake ko ralende na ningo ko bomura yomuya aya koreka senate aikire gokoreka abama yagose abama be lakini akorekire senate ku yaro chenga yanyarekanire nga egente kenkabati asenjirere ndonge na ndeba kira ni asemore na ababungo saba MCA otware go saba mugitige na abantu banyamira mubaho morembe amagendera abe chipara chirimwe ebintu biri bitakeire abantu banyora amangana ya mache abantu banyora amangana ya mariogo egera abantu basise batwara ibintu bagokora no nyine kigasi nchitakiri koroswa Nyamira bana baita bake bachandegete banyare konyora nabona ntwarigerere twaro muna abantu bake bachandegete buna bakunywa maru buna babeira barebi bakirinchira twaburi bakaba kwirende baita bagambi ka kikumuranche diba mo gutiga maruwa ita abantu abana babake mutagwancha muyarusha maruwa ya sabantu nonye nondo kareko endo egwo chibesa otiga maruwa tigara sabantu manye no kwiragerio konene kuracha chinka chito onye to gutigeke ekori ekigego sira nonye nabana siasa baito bari bande bakonyora abantu ababake baba amaruwa twari kubabulinga banche batige
banyare ko tiga abana baro banyare kwenorera twaboli n'abana aba bakenga kumurancha abana aba bake yasa tiga nyare ko bakonya genda chikanisa munyare ko konywa genda asime kutano eliye bichanere munyare ko nyora moro karario motiga mangana abandi bakwengenta bandi bakunchinya sore bandi obuguma bwasarikire bono omuchandegete asengincho yensere nkong to kwengenta ochencho obuguma to kunywa marua ochencho obuguma. Gotigana na yukuru ase county ya Nyamira goika se county ya Kisii ase ward ya Ibeno omwe MC Borogongo Rumoske Steve Arika ni gobona ariganirie eke omurobelio goseke minano gienkoyo imeye ward yo chinga kechiganene omotimoko omotambe ogendererete ukona yega ni gatebirenga ekene getambokero kyo gosira chitalanta na bwego ebyewa anene gochia ase kagoriegeke gosaba sae asabano musikarika aburire abarayi bonsi abo barachikubwaterana asogo kinya chitalanta chinsemecho wesokia na kubeka koboko kwabo na kubeka mukia elio gokonya ekegoriegeke twarengene kamati etendete umupira ase ward ya Ibeno yekogera Disembe yego mushimi ito zaidi janda na bigeteke kombe gekoera chitariki 12 mutenyo yoyoiga nande bakaburia nga kuru 12 bakatale moja abana baitumbare banje tumupira gochiasa bakataka banyole nande gekombe gekubarusi kuru tare 12 mpaka tale moja egere banyekonyora siba gukorera masoesi kyante tekorosia etimu eyamo gusebere echa kurwa Ibeno igo nokubwaterana nabamugwa ko mupira tutware discipline egere tukini chitaranta chiritobwate Ibeno yeito yakogera undi bwese nonyino yemete ko pepeto mupira none umate ko bwige churi none umate ko iririata competition inero asogo kini chitarent cheito na indi na mangana ya maminyoka airanira maega se word yeito torolenga na kitoko bwaterana nabaiga abanyene babwate talent tigasietu na gosigasia no mugambi no koranga okinia talent ichiga tobwate ase wodi oli danguru kupita umute mojamani we kombe kyo mheshimiwa honorable Steve Arika Super Cup na indi buna kwanire twese tuanjira nira aya akorire tige wodi yegendere na ine twamanyira mulembe no gendere kera bana baito bara akumupirumia ayonsi twanyabikira sare na ina amanyire ko faurore asenye ntongo chingoli nchibo chinyongo nchibo chigumi nchibo kominyoka lakini amanyire imerobeli yonsi na ebe miororo Steve Pico Datemo ya coordinator ya kombekia mheshimiwa Steve Arika Super Cup igego chaka kwanzalire kyange 15 chimo tienyoyo mheshimiwa korere gasingi yasenge njo aranga ekere kombekia mheshimiwa chana gekoera abana mbakosaka bagusa bamwire kobeke kombekia gitebereri abana mpaka twakolire tomwire nembia mana se gasingi ya na ndunya batebanga tigatumubwatisie elindagerere kobeka asubitaranda chi abana baito Omuwaziri w'echisemi omoskemi Gosio Gamba nigobonara omuyega bwokubekerwa chigutwa asaborokigwa beskuru yobobundi ya Meru National Polytechnic gokwana ayaiga nigobona omoskemi Gosi aboririe abasae gotumeka obumanyi obubare na barobwo buninchira yemo yokwegendereria na gokinia gosikonchuria amagimabo asechinchira ao. The innovations by the Meru National Polytechnic, such as the processing of banana flour under a registered trademark, Marco, the automatic smart bin for garbage collections, and the solar dryer for agribusiness clearly demonstrates the power of applied skills in addressing real-life challenges. This aligns perfectly with our ministry's vision of a teacher system that provides practical solutions to Kenya's development priorities. I'm further encouraged by the outstanding performance of Meru National Polytechnic at various fair events where the institution has been showcasing remarkable innovations and emerging among the top performers nationally.
This recognition is a clear reflection of their commitments to excellence, creativity, and industry-oriented training that speaks to the future of technical education in Kenya. Allow me to commend the leadership of this polytechnic for investing in a competency-based education and training model, CBEX. Through CBEX, our focus has shifted from what learners know to what learners can do. There is a definite shift from what learners know to what learners can do. Umujumbe bwe bunge ya Kiharu Omoske Ndindi Nyoro nigo bono amochirie serikali ya Kenya Kwanza asekeria gotebekananga nigo babegete emirobelio yo gochikomenta chibesa anene gochia saboro kigwa chinga tibarajikwira na gochia seche skuru omwaka omuya nigo boigo aborire serikali koene kyabuna aborokia ba junior secondary nkuri kwa bale permanent and pensionable abo bale anene ase internship na boigo teaching practice chiskuru ao. Whatever it takes, kama mimi mbunge wa Kiharu, I'll do it to make sure there is no fees increment in January for day school learners in the entire of Kenya. Na mimi nataka niulize my colleagues, vile mnajua sasa bunge hakuna opposition in the real definition of it, because wale walichaguliwa upande wa serikali wa opposition haijulikani ni nani na ni nani, kwa sababu mnajua sasa kuna mipango ingine iliendelea. And I have said this, mimi kama mbunge wa Kiharu, even if I'll be the only solitary voice in Kenya to stand for education and the right thing, I'll do it and pay the price. Na kwa hiyo tu mambo ya masomo, serikali wakaajiri 20,000 JSS interns ambao walipewa barua ya kukua internship 1 year. Sasa serikali na tunaona iko pesa mingi ya kufanya mambo ingine mingi, wanaambia hawa kaka zetu na dada zetu ati wanaendelea kuongeza mwaka ingine ya internship. We want to also say this. It is unfair for government walipea internship the JSS interns with the hope that after 1 year they'll be employed into permanent and pensionable terms. Na nauliza, mimi nimekuwa chairman wa budget. You do not necessarily need money in the budget now to confirm JSS interns. You can use an article called Article 223 where you can use the money urete bunge baadaye tuipitishe. Na ndio naambia Ministry ya Elimu na TSC, kindly confirm all the JSS interns into permanent and pensionable terms in January of 2026. Omokonyi bw'omurai bwense Professor Kithure Kindiki ni gabona atebire na bere buya abakenya bonsi banyale kurindwa ne katiba boigo Omoske Kindiki nigo aborire abakenya go chamo elio kubwaterana asichinchira ao mokonyi bw'omurai bwense gukwana yega ni gakwana asomo yega o music festival chinse mochirichia wazinigishu. The Constitution demands all of us be protected in our diversity, in our different languages, and in our different cultures. It's even biblical. In the book of Genesis, and the Bible says, and God ordered, and God established all these nations of the earth in their languages, in their families, and in their nations. And as I sat here listening to beautiful renditions and music and poems sung in our different languages, I was asking myself, why are we so thankless? Sometimes we don't appreciate we have a beautiful, beautiful country in our diversity. Mimi nataka niwashukuru wote ambao wamehusika katika kutukumbusha tamaduni zetu, na niwahakikishie azimio la serikali ya Kenya kulinda jamii zote, watu wote wa taifa la Kenya, makabila mbalimbali, lugha mbalimbali,
watoto, akina mama na wazee. Mwanchu murigereria abuno toko yakero musumari ekiunga chinsenye lituko lia tichirimo chitariki 3 nigo nakoniri obotuko boro botoreru na boigo burigiri boro bya asiktaseni kyagatemba semerobiro yonsi elia na botambe ngoro kwa dipo na asanya ensemo yimanyiringo twalinge na Wilson Makori nigo bono ngochikogotiga no bosemia bwa getembe korende totaraso asentundeyo nigo omo MCA we wodi ebeno Steve Arika akwanire igoro yebya wone chitalanta ao abantu mbawate chitalanta cyomupira ecyo kominyoka ecyo gotuma nechinde chinyinge ine aye ekewa kiago gose talanta yago nererieye naigwa abande mbale bwate etalanta nonyene yokoragera timanye tinga eyago nererieye iga nako nere chinga kichingororo ine tekera murumbege ku konya nambule gutu biroje bikumbe igonga tu abantu mbaro konyora kero kindi mwanga ino sekero kindi mbanje tibinto gete ere bono wate getono ububi bwo kwa kuna kuria usekero kindi akalo suna moromita usaka n'umukurumi oyo bono motekerege ku tekera murumbege ku konya nambule gutu biroje bikumbe oyo bono uri ukagete ngegentu kiriya cyo kore kebenko bakere tigekoba ore ne birengere libi aina otekerwe ku otekere ku tekera murumbege ku konya nambule gutu bironje bikumbe bironje n'abantu balia bali bande na barabona lende batabwati mangana abatali maya ere bone ere keronje ibintu byano kuna kuriyo mu bibuka ay mbura no mbura ne mbura ne liyo tumo sarari mbura munyirira ay bono ina bego gutwera tekera murumbege ku murumbe ne murumbe lirumbe lyo mate ndiko bana mangana maya tekera murumbege ku konya nambule gutu bironje bikumbe no mugusi atebeteka binecheka bire Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo pangina